nunnemna ling pawlkhat pen a minthan nadinga hong koihsak, hong piak hi-in ah thu i nget hangah i nget dan hong dawng lo. Kimaizum thei tua hangin, kithanem thei, kidah thei. Ahi hang na kiphatsak loh nading zong hi thei. Kawlte pau le auchi na lot loh nading, Pasian na mangngilh na taisan loh nading zong hi thei. Topa in hong koihsak ngiat. Antanga thu na nget hang Topa in hong dawng lo na nget dana. Puak cih takah pua, ahi hang tua pen ama minthan nading hi ci ciat se hi ve. I Topa khutbetna tawh pahtawi ni. A sia a ngel ngei lo Pasian hi. Tua ahih manin ah thugen ding pen Pasian min a thangsak ling. Hong zui dih vo guai, Pasian min a thangsak ling. Bang ahi ta, Pasian min a thangsak ling. Korin nihna a lian 12 a neu 1 pan 10na siksan a, a en ding hi ve. Guai, i vekpi a pen tua mainawt ding a ready ta hi na. Ready maw, ready lo? Amen. Guai, lawp tak i ngai uh ahi, hih teng mainawt vanglak leng pen i pawlpi khanglo lua kisa hi a, tungkhum bang phel kul ding hi ve aw. Amen. Tha ngah lo lua kisa hi a, a nungah buk neu ahi a, bang buk ci na hi uh a, bawng buk ahi a, kheukhau zaw ten lakhia dingin dim zihziah dih ve. Lam ziahziah dih ve. Sawlsawl kul lo, mai zumzum kul lo, phatna a kipatna le a mai a sapsap zong kul nawn lo. Lam ziahziah, diang ziahziah dih ve. Ka a kisap le kam ding. Amen. Nui a kisap le nui ding. Heh a kisap le heh lo ding, heh lo ding, heh lo ding, heh lo ding. Amen. Guai, mainawt nuntakna i thanemna nangawn ama minthan nadingah a limzat mahmah i Pasian ahi ve. Amen. I kiphatsa khak loh nadingah hong hehpihna tawh i pumpi tung mahmah ah ling hong pia giap, hong pia mai i Pasian ahi ve. I brake hong kanna ci mai ni. Sanggam u le nau, nu le pate, upna tawh thu ngen leng Topa'n hong pia hi ve. Ahi na, upna tawh thu ngen leng Topa'n hong pia hi ve. Hong dawng ahi ve. Na up uh hia le? Man ahi ve. Ahi hang upna tawh thu ngen a Topa'n i nget dan hong piak loh takteh tua ahi ve a thupi padiak. Ei Khristian upna pen upna tawh thu ngen ding, Topa'n hong pia ding. Ama deihna tawh kizui a kalsuan leng ei deih, i lungsim, i ngaihsutnate amah hong dim ding, tua hi ve. Ahi hang upna tawh ngen a, ama mai-ah kiko a, i thunget laitaka Topa'n i nget dan a hong dawn loh pen tua mahmah ah ama vangliatna a than vangvang ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. I Lai Siangtho hih sim masa ni vekpi in, khat, nih, thum. Ka ngah mangmatnate mahmah hangin kisaktheihna lungsim ka neih loh nadingin kei hong dantat nang Satan sawltak ahi ka pum hong sun ling khat hong pia hi. Tua zawngkhalna tawh kipelh nadingin Topa kiangah thumvei dong ka ngen hi. Ling Paul in a na sa lua, puak haksa lua. Vantung thathup mangka Pasian vangliatna nasia taka mupa, nasepna khempeuh a lawhcingpa, heh a sungah ling om kiukiau se. Suakta nuam lua, thumvei bang thu ngen, a ngetna na Topa'n dawng lo. Tua ahih manin tuni ling tawh kisai thu thum en dih ve. Paul uh hi ling bang hiam? Mi kim in ling kinei a, a diakdiak Pasian in ama minthan nadinga hong piak ngiat lingte. Tua na theih leh Topa hong lakkhiatsak in hi nawn loin, hih tungtawnin Topa na minthang zaw ta hen kici thei ta hi ve. Tuate kisuak ta, i vanzang ta. Halleluiah. Tua dinmun ah Pasian nasep hong kipan ahi ve. Koi, tua leh Paul uh hi ling bang ahi tam? Thukan siam tampi takte in Paul uh hi ling zen pen amah a melsia lua ci. A melsia lua i cianga a nuai a bang pen en suk leng, zi a neih zawh loh man tua hang, tua pen puak haksa lua hi inteh, tua pen a ling hi inteh ci. Ahi tam maw? Scholar pawlkhat leuleu in ah vantung pan Pasian a vangliatna tawh a kapte leilak a pukin a mit tawh ni thum mawte. Thu ngetsak Ananias in thu ngetsak in dam kik ahi hang, a ngeina bangah dam lo ahih manin ah Pasian nasepna a mit pen nawngkai sa lua. Mial tektek thei lai ciangah tua ha, tua pen a ling hi ding hi di. Pawlkhat in gen, pawlkhat leuleu in gilpina nei in ah a nasep nopsa sawm thei lo, tang thei lo ahih manin ah Topa Topa kiangah tua dam nading thu ngen hi ding hi ci. A nuai-ah pen zi nei lo ahih manin ah a kapkap hi ding hi, pawlkhatte in ci. Zi nei lo ci khawng i sungah om leh la ziau vo maw, huai tawh pawh hamsa lo ahi. Amen. Mainawt ci zong tua kisam ahi ve. Paul zong tua kisam hi teh. Ahi hang hih li lakah bang hi dingah i um a leh guai ei tengin ah. A melsiat man maw, a mittha hoih loh man maw, gilpina neih man maw, a zi neih loh hang maw, ama ling thumvei dong a thunget pen bang ahi tam? Bang e? Phamawh kei, zingsang a tentan a i kidot tawh kidawng kei hang. Bangbang ahi zongin ah, in the thorn in my flesh, ka taksa tungah hong sun ling ci ahih man, ling hi limlim ahih teh, scholar ten zong bang hiam a telta ken lo ahih teh, puakhak hi, nasa hi, tua bel hi thei hi ve. Taksa tung hi lai ciah pumpi tawh kisai hi in ah, a nasepna, Pasian nasepna ah amah a sun den khat, a kang den khat ahihna pen kilang mahmah ahi ve. Topa, hih pan suakta nuam ing. Hong damsak in, hong lakkhiatsak in, thu ngen. Pasian in bangci dawn kik ai ta, hong dawng vo le. Ka thu um khit ciangin ka hehpihna thupha in nang a dingin kicing hi. Ka vangliatna in thanemna ah kicing hi, ci-in thu hong pia hi. Ama nget dan lianah Topan dawng loin, ahi hang Paul uh, tua na ling hong sun kong lakkhiatsak loh pen ka vangliatna kilat na ding ahi ve. Ka hehpihna tua lai kicing zaw ahi ve, ci ahi ve. Halleluiah. Tua thusim pen Paul in hong theih takteh bangci, tua ahi ciangin simkhawm ni. Khazih vangliatna kei tungah hong tun nadingin ka thanemna hangin ka kisaktheih zawk nading ka ut zaw hi. A muhna phek kilai lian. Hih a tu ei cong hih experience ah Paul in sinna a thupi mahmah thusin nih nei ahi ve. Khatna ah Pasian ama nget dan a dawn loh hanga damna taktak pen aman hi tak a thei e. Tua damna taktak pen bang hiam cih leh hehpihna sungah lungkimna pen damna ahi ve. Nang natna nei, gentehna cancer natna nei, Topa hong damsak in ci thu ngen. Tua na cancer taksa le na dam loh hanga na sungah nang lungkim, Topa bangbang zong lungkim ta ing ei. Van a nong sap dong kei lungkim ing. Leitungah zong hih natna tawh nong nuntaksak nuam le nang na lamdang khat teitei bawl ding na hih manin ci-a lungkim khiukheuna pen damna taktak hi zaw hi ve. Paul in tua na sin a van zang lian e. Tuate a nihna a thusin pen bang hiam cih leh hih Topa dawnkikna nungah Paul uh pen kiniamkhiat, cihtak kiniamkhiat e. Ka kiphatsak loh nading hong sun ling ci ve. Vantung tha thum kahpa tua hangin ci ahi ve. Kiphatsak nawn keng ci lai a man ka kisial kei ci ahi ve. Hih mah in Korin masa khawng nihna khawng sim ve uh a, a thugenna, Pasian nasepna mite in gen e, Paul uh nang pen he Jesu nungzui hi kei teh, tamandaw sawltak hi kei teh a ci sim a, phisin den na pai e. Hi lo, kei Jesu tawh lampi a kimu ngiat, a kisawlkha ngiat sawltakte taktak hing, tamandaw taktak hing ci-a phisin den e. Ahi hang hih nungah Pasian na thanemna ka vangliatna dim a, ka hehpihna nang a ding kicing hi a ci nungah maw Paul uh a kiniamkhiat dan. Leitung na khempeuh bangmah loin mu ta ing. Kawlte pau le masing ke tu mate. Amen. Hih nungah Zawmah Lai Siangtho at in a khum cih taka khum. Haksatna hi ta leh, nuamna hi ta leh, dahna hi ta leh, hauhna minthanna hi ta leh, na khempeuh ah kei ka lungkim ta. Hong thahatsakpa hangin na khempeuh sem thei ing ci ta hi ve. A muhna kilaih, a theology kilaih, a nuntakna kilaih, a kalsuanna kilaih, hih pan kipan. Minthanna, a masa lama minthanna lawhcinnate sang hih nungah nasiataka Paul uh pen mazang zaw le nuamsa zaw, suakta zaw nang sem thei hi ve. Hih nungah at lai, Zawmah Lai Siangthote pawl, Hebru pawlkhatten Paul uh at hi lo ding hi a ci zong bangbang hi zongin ah, a lai at hih nungah nasiataka hong khum in, hong hoih in, kiniamkhiatna a aw kiza hi ve. Halleluiah. Guai, tuni hong kikhawmte sungah a diakdiak pumpi tungah, Paul uh dan pumpi tungah natna nei teng khut lamte ve ua. Thanemna khat limlim a nei teng. Wow, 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 wow. Tuni tak Topan suahtakna hong pia ta hen. Damna hong pia ta hen. Na deih ahi lo, na kisap lian Topan tuni hong khiat ngiat ta hen. Amen. Paul uh hih nungah a nuntakna, a theology, a thumuhna, a thukentatna khempeuh kilaih lianin a hiang a ling om lai e. Tua a om lai a ling pen hih ma Pasian hopih ma a puakdan le hih nungah a puakdan kibang nawn lo. Tun pawlkhatte tua na thu ngennget Topa hong dawn lo. Natna hi thei, cancer hi thei pawlkhatte. Dam lo den ke thapai midang tawh kibang lo. Special calling ei tam maw? Mi pawlkhat lutangna zatui na le dam ziau. Pawlkhatte bang mah nak dam hi ven. A lutangna le babituan ne dam ziau. A gilpina babituan ne dam veve. Natna khempeuh babituan taktak ne dam. Hi lailai ve. Kipia mang lailai cia maw? Nidang kham tungah upna tawh nen dam suk ziau. A hiang pawlkhatte midang tawh kibang lo. Na thapai. Zatui ne le na dam thei lo. Zawngkhal den gei thapai. A hiang tua na muhna Topa a kilaih ding deih ahi ve. A vangliatna na muhna ding hi zaw ahi ve. Halleluiah. Tua tungah lungkim lecin suahtakna mazatna Topa in hong pia ding. Paul uh hi thusinna sungah i mu ahi ve. Paul in damna man taktak hong theih takteh aman bang ci lai? I thu a background a pai phot hi aw. A muhna i dang kilaih takteh aman bang ci lai? 10na ah simkhawm ni. Tua ahih ciangin Khazih hangin thanemna, kosiatna, zawngkhalna, bawlsiatna, a haksa gimna ka thuak ciangin ka nuam hi ci ta. Bang hang hiam na cih uh leh ka thanem ciangin ka thahat hi. Tua level, tua level. Dam zong amen ciang hi nawn lo. Hau zong amen ciang hi nawn lo. Jesu min tawh ka zawng hi. Amen. Wow, tua level i tun ding. Zawng ding cih nai lo, tua na lungtang. Jesu hangin mite hong simmawh hi. Amen. Tua level na kah le maw, zang lua Khristian nuntakna. Nuam lua. Pasian tawh kikholh hong nuam lua. En i thungen le Topa hong dawng ding. Amen ci pah. Amen. Thungen le Topa hong dawng ding. A maisap le a mang pai ding. Topa kuang na sawp aw, sawp pah khengkheng ding. Ai dai dan. Ai na. I sawl bangbang sem ding a Pasian koih ve. Pasian pen level ciang, tua level ciang koih ding hi lo. Halleluiah. A kisap le sihna na dongah lungkim maitai takah nong zui ding ahi ve. Halleluiah. Tua level na tun takteh leitung nuam lua. Nuntak nuam lua. Haksatna cih khawng pen ka laisai Topan kei hong muang hi ta. Nuam lua Pasian muan suak khawng. Halleluiah. Paul uh hih level hong tun taktak teh a nuntakna kilaih a diakdiak mi kiniamkhiat mahmah pang suakin nidanga a lawhcinna te pawlkhat man gen thei. Marku bang pen a lungsim tawh kituak lo ciang hawlkhia ziau ve. Lungtom vatvat, na khempeuh khentat vatvat ahi ve. Hih nungah kiniamkhiat in na khempeuh Topa nang hang bek hi ci thei ta e. Amen. A haksat ciang zong Paul a Silas tawh thong a kiat ciang zong phunphun nawn lo. Tua haksatna sungah Pasian hong phat in a phatphatna tungah amah suakta in na lamdang zong Topan a ban a ban a pia ta ahi ve. Amen. Hih takah en ve, huai thong sungah om takteh hih level, ei Zomi Khristiante pen hih level i tun ding kisam ahi ve. Thong sungah kisat in thong kia in ah Pasian phat, thong pan suahtak nadingah Pasian a phat hi lo. Pasian phat ahih ciangah thong pan suakta hi ve. Amen. Thupha ngah nop man a Pasian a phat hi lo. Ngah khin cih lungsim nei ahih ciangah a phat na hi ve. A tawpna thupha hong pia kei zong ka Pasian hi. Ka sihpih ding hi, ka maizumpih ding hi ci-a na kipiak ngamteh Topa zong na hong sem ngam ahi ve. Amen. I Pasian pen a hoih Pasian hi. Halleluiah. Na haksat, na thanem teng Pasian pen phat zaw kan lai ding na hi ve. Tua bang leh nang hong khihcip thonggong teng kihong ding ahi ve. Pasian vangliatna bu ding na hi ve. Hih lungtang a nei Kawlgam ah ka thangah mahmah khat om ahi ve. Pawlkhat ten thei ding sia tam ki a thei teng. Khat le nih khawng bekin thei. Tawng pai ah pate tawh nasep khoppi ahi lo hanga kithei kha ci ni. Pasian pen amah damna hau nading ciang hi lo. Topan pai na cih leh pai, ne ken na cih leh ne lo. Pasian it cih takah it, Pasian nangawn pen koi mun koi man ahi zongin a sihpih ngam pa hi ve, sia tam kei. Na khempeuh, a sepna khempeuh Pasian lungsim tawh kituak ding bek deih. Daw, gentehna in mun khat a bang teng 200 kipia ding, ahi hang tua teng 200 la ding in ah zuau phuak ding, ut lo. Hi lian ahi ve. Ka Pasian min dai na ding leh ut lo. Ci lian, tua zah Pasian muang, Pasian a umpa. Ni khat Pasian Topa in ah khua khat ah gospel gen ding a sam. Amah zong a sungah rema aw le ci pah ding to. Tua pen a haksat mahmah laitak na hi e. Pasian zong khat veivei te i nopsak laitak sawl lo i di ven. Aina, bangmah a neih loh laitaka khua khat ah gospel pai dinga Topan sam, va pai, letmat lei dinga kigual. Sum neih loh laitak Topa sawl hi lai lei cianga sum om lo hang kigual pong e. Hi ci en leng bel leitung mit tawh en leng mi ze ei ve. Aina, va kigual khat khit khat letmat ngah ciah. Ama mun tung dekdek ta, mi ngai ta bel palau ve, lau ve ve ve, palang ve ve ve, palang na theu hia. Theih bilbel maw. Kigual, lamet lo pi-a ama mai a tun ma deuh a numei khat in, ci kawk mawk e, aman lamdang sa. Sia Tam Ki mala. Sia Tam Ki lo ni hia ci. Hi vai a kei Sia Tam Ki nang thei maw? Thei lua sia. Kei nang hang kikhel kai ve. Nang koi lai pai sawm? Aw, kei zia Topa nong hopih in. Zia hi khuanawl zia khua. Gupkhiatna thu gen dingah Topa hong sawl hi ven. Tua nunah, sia, na gen viau la, na gen takpi maw? Kei tua khua pen ka khua hi ve. Topa na sem le in da kuat ti ai maw? Amen. Amen. Amah maizum gam ah kigual hi ven. Bangmah nei lo a Pasian aw hi cianga si ngam e, thuak ngam e. Amen. Kuan khe photphot, mainawt photphot ahi ciang Topa in da kuat ti na sem, in da kuat ti ci ve ua. Koi lai pan ka hiam keu thei khang. Letmat ama mun a tun ding lianteh tua khua numei tawh kimu in a zia nun, sia tua khua pai ding a nei le ken hong leisak ning maw sia. Hehpihna tawh hong leisak ko maw ka laisai. Amen. Amah zong ve, ya, ya, ma de. Sum a nei lo pi e. Ya, ma de, cin leisak. Zia nun lei. Dah sun sia, tua khua na tun teh kua inn a tung ding na hia? Bang hotel a tung ding na hia? Kei tu laitak bel hotel khawng booking nai keng e na, ka tunna ding hong ngel lai sam keng e. Sia tuai level inn a kuat ti hi leuleu ve. Kei inn a maw khan khat om a awng tua lai hong tung ve sia. Kei na kha ta nui veng thunget zong kisam ing. Aw, elo sung lo ya va de. Topa nasepna. Kingah ei hi lian papai ama inn a tung a piak an khempeuh ne. Thu ngetsak Pasian na lamdang sem. Amen. Hong ciah. Lawhcing taka hong ciah takteh mawtaw letmat zong tua nun leisak ai cia. Mawtaw tung kah tawh. An tam nek lua hi di ven. A mawtaw tung tuante a gil kilok kei. Lam laizang khat a ke zun tha di ei cin mawtaw hawlten zun tha dinga mite tuaksak ngeingai. Pawlkhatte amau pai theihna tuak ngeingai. Amah zong pen a pai nading om nawn lo mi a mun a mun a pai tek ai cianga a cih nading thei lo in mawtaw nuai a lut. Mawtaw nuai a lut in a tua nidanga tuipuan pate tuate phah in tua sungah aman a zingsangah nek a breakfast te kruk. Tua le paisuk ziau i thei hia le breakfast. Koisuk ziau. Lamen lo pia lawmteng kileh ngeingai cia mah zong a cih nading thei lo tua tuipuan lan tun mengmeng in mawtaw tung kah to vat a thungpi sung guang. A cih nading thei lo i cianga mawtaw tung ming kah ngeingai ta, mawtaw pai ta. Lamen lo pia minute 20 bang a pai khit takteh damiate tawh kituak. Pasian na sem le in da kuat ti. Damiate tawh kituak, damiate thau tawh ke mawtaw tung pan tuak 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 tuak. Na sumbawmte uh, na naite uh a vek pen hi ta khia ci maw. Te lausa tuak in a sumbawmte, a naite uh, a suaite uh khe ngeingai. A man bel a thungpi tawi cip kuamah musak nuam lo i cianga tua hi cia a let kip vinvan pen tua damiate khat in ei sia lai van manpha om ding hi maw. Van kha om ding hi maw cina va kah to. Na thungpi hong pia pe lo ding. Pe ba su pe lo ding a man ta len cip. Pe lo semsem ai ciang hi pen manpha ding hi tai ve. Manpha ding hi. Tua pan zong a nget ngah nawn lo ciang va sut. A man zong sut kik. A sawtna te ngah lo ciang mi nin a thungpi lai na khat in a sawksuk leh gol bem bam e. Lum bingbeng lai cianga hi bel van manpha mahmah hi dingin a mite thei lo dinga buhsi khawng tawh a tung pan a tuam hi ding ahi ve. Hi zezen ten a laisai puabi tua thungpi Puaksuk. Kei, kei, yau, yau, kingah ta. Nau mawtaw ten pai mengmeng vo. Ka deuh ngah ta ngei ci. Tua thungpi tawh, tua damiate mun khat a va pai e. A man bel lamdang sa mahmah e ve. Hihte pawl bel. Hong le bel a vek bua thal tuk ding ahi ve maw. Full Gospel a teci pan e ve Sia Tam Kin. A man bang ci. Phaya te khia a lo lo in tamyo ci ve ci. Amen. Tua tamyo ci ve thupha pen nang zong ngah ding na hi ve. A thupi a Pasian sawlna mang ding. Hauh nading bek ahi lo, sih nading ahi le zong aw le ci ding. Pasian ading na tel kei zongin kalsuan khia phot le, phot lecin a nungzangah in the good ti thupha tampi Topa'n hong pia ding hi. Halleluiah. Paul uh pen hih experience hih a tuih cung nungah tua lungtang nei ta. Topa sawl khempeuh Jerusalem pai ding bang pen thu um mite in kham, Paul uh pai kei o zaw, Jerusalem na pai le nang kithat ding. Hi lo, kei a sia ding nangawn a kinging khin ci e. Sawltak 21 ah. Tua ahih manin a guai, i Topa pen a hoih Pasian hi. Amen. Khelhna, bawlkhelh ta a nei vet lo. A sepna khempeuh pen ei a ding a hoih vive hi ve. Halleluiah. Khatvei ci nai, Topa hoih. Topa lian. A vaihawmna khempeuh, a geelna khempeuh pen aw le ci thei peuh leng na lamdang hong musak den Pasian ahi ve. I Topa dan Pasian dang om lo hi. Tua i Topa khutbetna tawh pahtawi ding hi hang. Amen. Amen, amen. Sakhawm ni maw? Sim lei le thang van a zong i Topa vaihawmna khempeuh a vekpi in a hoih vive. Vaihawmna khempeuh tangtawnin, tangtawnin na. Amen. Nang bang tua dang om lo hi. I biak Pasian a hoih Pasian hi. Amen. Na khempeuh a geelna khempeuh a hoih viven piang hi. Thupina, thupina, vaihawmna khempeuh tangtawnin nangmah ahi. I vekpi in a chorus a khawm ni maw? Hong bia uh, hong bia uh. Amen. Hong pahtawi uh. A siangtho vanglian Topa aw. Amen. Sangpen Pa aw. Sangpen Pa aw. Hong liansak uh. Aw nang bang, aw nang bang, tua dang om lo hi. Aw nang bang, tua dang om lo hi. Tua i Topa khutbetna tawh pahtawi ni. Tua hi na, Paul uh hih pana amah kikhel cih taka kikhel ahi ve. Kiphatsakna om nawn lo. Paul uh nang sawltak hi kei teh a cih leh, aw hi maw a ci ding hi ta hi ve. Kei ka nuntakna khempeuh Topa hi. Tua a ling hi a deihna a theih takteh suakta. A muhna kilaih, a theology kilaih, a nuntakzia kilaih. Tua pen tunin kikhawm mimal kim sungah kilaih, kisam hi ve. Kei zong ka ling baih lo ahi ve. Tentan a tampi gen ka hi ve. A diakdiak kei ling pen bang hiam cih leh ta nei lo ling. Zomi a ding ta upa pen ta kinei lo hi mawk ahi ve. Kawlgam pan ei Malaysia i tun zong pen ling tawh a kitak tung ahi ve. Kawlgam mite ding i ling pen bang ahi ta? Thei hi ve, thei hi ve. Bang ci mawk ding. A hiang tua ling pen i thupha ding hi zaw lo hi hiam? Amen. Kei zong pen ka telma pen Topa na sa lua ka hi ve, ta nei lo cih pen inn lua ding hi lai. Gamdang mi na lak mana, nu le pa i deihna na tel lo mana nang hamsiat a thuak hi teng kici lailai. Ta nei ding hong deihsak tawh, hong huh nuam tawh, hong hawmthaw tawh. Tua teng hong hawmthawte mah hawh pen ing. Tua khete a nihna hong huh nuamte, kihuh thei lo pipi khawng. Pawlkhat teng hong hawmthawte in bangzah tang hawmthaw hiam cih leh zatui tuamtuam hong lak hi lai ve. Kachin zatui, Sian zatui, zatui khempeuh hong lak, a vekpi in sin khin ing, bangmah lok lo. Bang hang Pasian khut sung om hi gen ken thei ka hi ve. A tungin bek ka maizum ta ing, Pasian tawh en khialkhial ka hi ve. Ka pu Pasian nasem, ka pa Pasian nasem, kei Pasian nasem, khanggui dong Pasian nasem ding. Nasem kei khangah nangmah nasem ding kuamah om nawn lo Topa. Mabing hi Topa nangawn enkhial kai ve. Ahi hang hunte hong paito, hong paito a, ama sapna ka tel sitset loh hang, aw leh cia mainawt to a ka zuih to, ka zuih to leh tun ka lungdam lua. Ka lungnuam ta, ka vanzang ta, kei zong Paul uh dan a suakta ta kai ve. Bang hang? Ci le sa tang piak lo hang a, kha tapa, kha tapa Topa tampi tak hong pia hi ve. Halleluiah. Na thunget dan lian Topan hong dawn lohna pen a tampi thupha guah hong zuksak nop man hi zaw hi ve. Paul in zong thuak zo loin thumvei thu ngen, ken zong thumvei kan, tua sang a tamzaw thu ngen ing. Paul uh tungah Pasian dawnna le nang tung dawnna le kei tung dawnna kibang bang ahi ta. Ka hehpihna thupha in nang ading kicing hi. Ka vangliatna in thanemna kicing hi, ci-in thu a pia hi. Amen. Theology lamah pai leng leitungah thukan siam tampi takten bang ci hiam cih leh, oh, ဘာဖြစ်လို့ ချစ်ခြင်းမေတ္တာ ဘုရားက ဒုက္ခဆိုးတွေကို ခက်ခဲခြင်းကို ပေးတာလဲ။ Itna Pasian bang i deih dan hong dawng lo. Itna Pasian in a pin bang leitungah haksatna tampi om hiam? A dawnkikna uh pen, aw, amah hi huh ding kisapna hong theisak nuam man mah. Amah i hehpihna vangliatna i ngah khak nading man mah. I picin nading man mah. Lina amah hi minthan nading a vekpi a man hi. Hih teng khup leng Paul uh hi nuntakna sungah a thupi penpen a sinkhak pen bang hiam cih leh, Jesu hangin na khempeuh ka sem thei hi cih pen amah kitelna hi ve. Amen. Zawnna, hauhna, minthanna, dahna, noplohna, nopna, na khempeuh Khazih ading ahihna leh kei mainawt ding a ci hi ve. Nungkik lo ding, Topa hong piak kungah kei ka tun nawn tai ding a ci hi ve. Tua lungtang a nei ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi-in ah sanggam u le nau, nu le pa, tun ei i nuntakna practical a pai ni. Tu laitak a na tuah pumpi dam lohna, a dah phaya dikin tamin tete pei dah ta chu tawh tu Pasian special ang piak ahi tua. Ni 40 an datan hang Topan hong dawng lo mai ding tua pen. Na sih dong na puak ding. Ahi hang tua tungah nang kipasak nawn lo ding. Halleluiah. Tua tungtawn a Pasian hoihna, tua natna hanga, tua bang natna nei khat nang tha pua thei ta ding. It thei zaw ta ding, khual thei zaw ding. Pawlkhatte Topan tua ding a hong sap pawlkhat om ahi ve. Hih takah en leng Joseph hi lingmang ahi ta, a ute ahi ve. Pai lo ama ding khitui luanna tampi om ding. A puan bang pen thumvei kihawksak ahi na. Khatvei a kihawksakna ah dum sung kikhia e. Nihvei a kihawkkhiatsakna ah thong sung kikhia e. Ahi hang kumpipa in a puan a kihawksak pen kumpipa khutnuai a nasem ding a pianna hi ve. Amen. Tua a ling khempeuh pen kumpi dah tun nang. Tua na puah ling pen Pasian maipha na ngahna zong hi thei ahi ve. Topan na thunget dan lian in hong dawng le hong kiphasak mai thei e maw. Auchi luat mai thei e. Topan hong it luat na mailam ding thei sitset ahih cianga tua tawh nang len kingkeng hi zaw hi ve. Halleluiah. Amen. Hih takah ka thangah mahmah Nick, Pastor Nick theih ding na hi ve. A suah tunga khut le khe nei lo. Baih het lo. Hong suahkhiatte a nu nangawn in zong lau. A ta tangial lau in kha 6 sitset a nawizu pia lo. Lepkhap. Amah zong pen thu hong theih takte amah le amah zong hi kisa lo. Hong gol tektek takte kithatlum nuam ta, mihing a ka pian bangmah khiatna om kei. Kithatlum nuam ta le khut nei lo, kithat thei lo. Tua zong ling hoih ahi ve. Halleluiah. Na sih theih loh khawng zong ling hoih ahi ve. Na thunget dan lian a Topan hong dawn lo zong ling hoih hi thei e. Ni khat i ta tel ding na hi ve, tun na tel loh hang. A hiang kalsuan ding. Topa mah um ding. Bia veve ding. Phat veve ding. Amen. Khut nei lo ahih ciangah kithat thei lo. Khau tawh kigui awk sawm e. Suicidal hih sawm, kigui awk sawm. Ahi hangah tua khau let nading om lo. A zon nading khe om lo ahih cianga, a cih nading thei lo. Si nuam le la si thei nawn lo ahih cianga, leitung pen ama ding mial hi ta. A sawtnate om hi, thian lamet lopi a tom gen ziau ni. Lungdamna, Pasian hehpihna, itna thu za in hong piangthak. Hong pianthak takteh tua a ling tungah ama muhna pen kilaih. Amen. Hih khe ka nei lo, khut ka nei lo tawh kei ka thumthum ka tautau ding hi lo. Ka pumpi mahmah hih tawh Pasian na sem thei a, kei dana khut le khe nei lote a ding kei pen limpha ka hih kul ahi ve. Hong ci thei ta, Jesu itna tawh, upna tawh hong kalsuan inah guai. Khut nei lo pan mi tan tampi takte thupha piak pia pa hong suak e. Khe nei lo pa hi hanga leitung gam 190 val a sik a pai pa suak ahi ve. Ei khe nih nei inah Malaysia tua nangawn, ka kepong bek a kilehleh. Aina Grab kawmin mang lai. Na om zo kum 10 phata mang lai. Kikhai lua, amah khe nei lo gam 190 tung ahi ve. Khut nei lo mi tampi takte thupha pia pa suak ahi ve. Topan hih pa zang thei leh nang zong hong zang thei lua ahi ve. Na lingte tawh thumthum ken, na thanemna tawh thumthum ken. Hih hangin Topan nangmah hong phat veve ning ci ding ahi ve. Dente a nungah kong gen ding om napin, tung suak ahi tong hong gen mai ning inah. Khat veiveite Pasian phaya dek heng ko yue bi ci mua. Yue bi ci mua, Pasian yue ci mua ken Zopau gen thei lo e. Bang ci hi a? Topa hih ka thungen nong piak lo na kidawm e, na kidawm o ci sam ken la Pasian pen. Na en o. Hih ka thungen nong piak lo na en o. Hong phat veve ning. A zat thum hong phat ning. A zat thum hong pia hong pia ning. A zat thum a zat lina hong it zaw ning ci di ve. Elo phaya yue ci lai phaya man ne nai bu. Topa thupha nong piak lo kei kikhawm nan kei ning. Bang hang nang kikhawm lo kei Pasian tawh kihau. Hi lo. Topa nang thupha hong pia lo. Hih ka deihna kei a nih a kisam mahmah. Nong dawn ning ka deih thu ka nget, an dang thu nget liang ko nget. Hong pia lo naite Topa na en o. Hih hangin nang it takin kong it dinga, kong biakpiakna kong khan dinga. Halleluiah. Pasian om thei lo zah donga phat sawm lecin Topa om thei lo takpi ahi ve. Tua dinmun i tunte vantung pan khanlawhna hong susuk thei pan ahi ve. Amen. Aman bang ci hiam cileh ka thangah mahmah. Hih tak banga khut le khe nei lo pa hi hanga tun vision tampi gel e. Gam tua pai ding, tua pai ding, tua pai ding ci kei maw, khe nei lo pen pai ding, pai ding ci e. Ei khe nei ten pai ding ngel nai lo. Aman pai ding, pai ding, pai ding hi maw. Ka tupa Benben bang pen, sangpi la za leh ka nuihza mahmah hi ve. Sangpi la khat om hi ve. Manep sian cia in ba lo male. Bang om na ni na. Seasons we. Ama mai a sa leh manep sian cia in ba lo male. Biakinn a la sak takpi. A nuntakna en leng a lai zero, zero. A yang tupna ngimna Pasian minthanna ding ka nuntak mahmah, mahmah bang ci hiam cih leh, when God doesn't grant your miracles, remember that you are a miracle sent for somebody else. Topa in na thunget dan liana na lamdang nang tung hong piak kei leh nang mahmah mite a ding na lamdang hong zat nop man hi ci hi ve. Tua a muhna a ling tungah tua bang mu ahih cianga Topan zang takpi a nuntakna mah teci pang ahih cianga mi kithah sawm nangawn piangthak e. Nu le pa pattah zo lo khangno tampi tak nangawn piangthak in ah a nu le pa tawh a kilem kik hong suak ahi ve. Halleluiah. Hih pastor pa bang a biakinn a kikhawm ka hi ve, ka thangah mah. Amah i ling pen bang hiam cih leh cancer. Pasian nasem dingah a ki-ap, pastor dingah a ki-ap semin kha thum khit takte a dam mel lo ahih cianga zato a pai leh siavuan pan nang cancer nei ci-in ah kha guk bek nungta lai ni teh ci lian. Ei hi leng bel ka laisai Topa bang nangmah nasep sawm a kipanpan a tun cancer tawh si ding ci bang hi thei lopi. Kap pah ding ei ve. A yang amau Korea te hihna tawh zong hi in cin upna tawh nungta pai cianga siavuan pan kha guk bek nungta ding a ci pen lawmpa ling lo. Aw hi maw, va ciah. A zite hoih tak a hopih, a tate hoih tak a hopih. Kei pen kha guk bek nungta lai ding ka hi teh. Ka site vantungah khamang tak tampi tonpih nuam ing in ah, nisimin kei vakkhia ding hing, lungdamna thu gen ding hing. Kha guk bek nei lai ka hi teh, vantungah ka tunpih zawh zahzakin kai ding ka hih manin ah kei nisimin vak ding hing ci mawk e. Ei leng siavuan ten kha guk bek ci le bang ci hi a? Bang e, lumlum ding e. Duhduh na ding ka laisai. Pawlkhat ten zi nei mengmeng ding. Gen lo ding lai ve. Duhduh ne ding om mai pawlkhatte. Kawlgam bang hi leh a thak mahmah. Numeite hi an mala sian kaw. A tekuai le lah tua ne, lungdam le lah tua ne, a suah nih vua lah tua ne, he le lah tua ne, thak ai cia san teitai kei e. Ei leng thumthum tautau mai thei, lamet bei ta, leitung bang hiam, Pasian nangawn en khial ding. Lawmpa kei kha guk bek cian kai teh. Na hong telkhial kei vo, kei nisim a vak ding. A vak thap ding lo. Lungdamna thu gen ding. Ka ciahte vantung ken tampi paipih nuam. Halleluiah. Tua ai ve, a ling pen cancer hi in, a yang tua ling tungah Pasian minthan theihna ding lampi a man mu ai ve. Kalsuan ai ve. Tua pen damna taktak, Paul uh hi a muh damna a taktak ai ve tua. Tua damna kisam hi ve. A thumthum a tautau hi lo, a suakta ngiat ding. Natna nen suakta cih pen vantung gam i nopna nang a nei nai ve leitungah. Halleluiah. Tua cidamna taktak Topan pia ta hen. Nisim a paikhia. Kha guk bek nei lai kei teh ci-a mah hanciam phadiakin gen. Pawlkhatte bang kha guk bek nei a nei lam bel gen loin piangthaksak nuam lua, vantung a keng nuam lua i cia gen meng bek a gen thei lo. Pawlkhat bang pen nialnial lai cianga a hehsuan a pang beng kha he. Oi, sorry, sorry. Tua za dong a sem in a guai lamdang ka sak. Kha guk bek nei lai ing, Pasian a ding vantung a tampi keng nuam ing cih tawh hong sep tawh a nisim a gupkhiat nang gen leh a natna man mangngilh. A dam loh lam mangngilh. Tun kum 50 phata si nai lo. Halleluiah. Tua tungah zong Pasian na lamdang sepna a tuamtuam hong kimu thei ahi ve. A masa na muhna lai ding Topa. Ka thunget hong dawng kei teh. Ahi hang, hih hangin nang hong it semsem ning. Hih hangin nang phat veve ning. Hih hangin na minthanna nungta veve ning na cih leh tua pana kalsuan a na sepkhiat leh Topan inn na kuat tih ci ta bawl. Ta miu ci ve ci ta bawl. Damna kisam ta bawl hong pia ding ahi ve. Halleluiah. I Topa pen hoih hi. Sepkhial a nei ngei lo Pasian hi. Na khempeuh a hoih in piangsak Pasian hi. Halleluiah. Hih taka cih mah bang a dena, nikia gen mah bang, kei ka nuntakna mahmah miracle ding ahi vaw a cih pen amah hi lawhcinna khekhap khesik piangsuak ahi ve. I gei-ate noset ni, nang zong miracle hi teh na kici baw guai. Halleluiah. Tunin Topan hong hopih ngiat ta hen. Amen. Hih pa zong hih hong gen lai ni. Ryan and Julie Sadler. Ko dan mah amau ling pen ta deih mahmah in a, lametna tawh ci mai ni. Nau hong pai. Lungdam lua, nau sia. Phamawh lo hi phot ahi ve. Dah mahmah. Thungen hanciam leuleu. Pai leuleu. Sia leuleu. Nau sia cih pen a baih hi lo. A cih nading thei nawn lo. Khat vei sia, nih vei sia. Topa ta kisia ni la ta nei leng nangmah a ding mah a kizang ding a thu kong ngen ding bang sisak. Pasian pen enkhial dekdek ta. A yang hanciam. Nei leuleu. Sia leuleu. Hi tak ciang ahi ve amau. Dena i gen lian. Topa, ka deih mahmah uh ta nang hong pia loin nong neihsak ding sunsun zong nau hong pia lo ding na hi leh zong nau hong paisak kei bek le zong hoih ve. Thum vei bang pai a sia cih pen bang hiam Topa na deihna? Ei, amau gen ta hi ve. Lord, see to this a ci hi ve. Topa nang en in a cihna hi ve. Na tate khitui muteh ahi hang hih lawhsapna nong piakna hangin tuni pan kipanin ah ko ka sum neihte uh kha mangthang a ding zangkhia ding. Tuni pan kipanin ah zingsang simin ah a tawm pen nai khat tang khiang hong kiko ding. Nidang a kong itna sang it zaw ding, hong phat zaw ding hi ung. Topa na en in. Om thei kei ni teh. You cannot be silent. Ci mawk e. Min tua level a Pasian to ahi. Topa thupha hong pia in ci thei lo. See to this. Topa na en in. Hong it veve ding hi. Kha mangthangte tun ka sumte uh zangkhia ding hi ung. Na en in. You cannot be silent. Gamdai thei lo ding hi teh Topa na en in. Tua ci Topa to di ve ua. Halleluiah. Topa Zomite ka kiam mun pana ko khit galtai a tai, galtai a mun gam tampi a pai mang khin. Malaysia zong ciah ding na lem nawn lo, mai nawn ding na lem lo, bang hiam Topa na en in. Nipi nisim biak citak bia ding hing. Sawm a khat a citak ding hing. Kha mangthang kipiakhia ding hing. Nangma thu ahih leh zahtakna tawh, sianthona tawh na nungzui ding hi. Na en in, you cannot be silent. Halleluiah. Tunin Topa tua ci to o. Na nuntakna ah ama khutma khat teitei mu ding na hi ve. Halleluiah. Khutbetna tawh kipsak ding hi hang. Tua bang dana a to vua leh amau suakta. A sung vua daihna hong om. Lamet lohpi a kha thum kha li khit teh nau hong nei to in a, bangzah vei sia i ta ta uh. Thum vei sia in Pasian a piakte thum piak khat a pia hi ve. Halleluiah. Piak khat a zawh hi lian. Pasian geldante tel zo lo ahih hang a masa a lungsim puak uh thupi e. A khentatna uh thupi e. A kalsuanna uh thupi e. Ko bang Topa in hong pia ding hi leh kum 16 sung ci leng piak khat in pia level 16. Lawmnu bang koi zia pai zun tam maw? Bawlung tin khat a zan tawh hi lai ding hi ve. Ahih hang a thupi pen bang hiam cih leh simkhawm ni. Ama deih banga a sem dingin Pasian a hong sap, amah a it eite ading na khempeuh a hoih lamin a piangsak hi. Halleluiah. Hih kammal kua khiang pan hong luangkhia? Zawmah Paulu khiang pan hong luangkhia hi ve. Nidangin hih bang pau vet lo e. Ahih hang tua a lingah Pasian hehpihna, Pasian vangliatna kilang zaw ci a theih. Hih a perspective, a thu muhna hong kilaih takteh, aw, na khempeuh a hoih lamin a piangsak hi ta. Amen. Hong zui sin vua, Topa, ka tel loh hangin na khempeuh a hoih lamin hong piang ding ci ka um. Halleluiah. Hih tak khat gen lai ning. Ling thu pen gen leng tampi tak om. Khat le khat kibang lo. Pawlkhat innkuan ling nei ding na hi ve ua. Pa itna kham lo ing ling. Nu itna kham lo ing ling. Nupa nangawn pasal itna kham lo ling. Zi itna kham lo ling. Nu le pate zong tate itna a kham lo ling. Innkuan sung nangawn nei ding na hi ve ua. Tua tawh thumthum tautau nawn lo ding. Topa, hih haksatnate sungah nangmah kong phat veve ding. Kong pia veve, kong pia veve ding. Ka mainawt veve ding hi. Nangmah it cih tak kong it zaw tham ding hi. Halleluiah. Na muhna le na khentatna, na omna laih photphot lecin a nungah Topa nasepna na lamdang mu takpi ding na hi ve. Hih Fanny Crosby bang thei ding na hi ve vua. Suak tung sawt lo a, a mit tawlian leitung mial pah. Hoih ei cihte aman mu nawn lo. Mualte hoih ta kei, vasate hoih ta kei, ama dingah mial leitung. Ahi hang Khristian hoih mahmah pan a khangto ahih ciangin Pasian thu kimuap in a neu tung pan a mittaw hangin piangthak in. Mittaw numei khat ahihna ah a lametna pen Jesu bekbek hi in a, tua Jesu bek mah it cih tak it ahih ciangin Mate, Marku, Luka, Johan a vekpi in lot ngai. En Johan 3:16 nangawn lot ngah nai lo ve ang. Johan a lian 3 a neu 16 a kipat cil Pasian ei khial ing ei. Hi lai ve. Buli lot ngah sitset, Jesu tawh kisai Lai Siangtho khempeuh lot ngah in, tua a lot ngah pen aman nisim a sim kik, sim kik. A Jesu pen it luai ciangin a itna, Jesu a itnate lai tawh hong gelhkhia, mittaw lai maw, hong sin in a, hong gelhkhia in, tua a gelh laite pen leitungah i saksak hymn, hymn 7000 val a at nung suak ahi ve, mittaw. Mittaw ciang tawh khawl sawm lo aman. Tua tungah Pasian hi minthan nading a nungta ahi ve. Hih bang mi Topan zang thei leh nang mit nei, khe nei, khut nei Topan hong zang thei lua. Na maban limci lua, lungkiat sawm lo ding, mainawt veve ding. A puksa nei la thokik vo. Topan hong phonglah lo ahi. Topan maisak zawh lo nei lo. Topan zatlah nei lo. Halleluiah. Lungtang amah pia peuh lecin tua lungtang tungah vantung ah khanlawhna mei hong kiasak ding Pasian nasep ahi ve. Pasian Jesu pen it lua, a late hoih thei lua ahih ciangin American President nga bangin a zumkhan ah sam in la sasak. Khatvei bang interview, Crosby, Fanny Crosby, nang pen na suah pan a mittaw in leitung khempeuh mial ci leng, mihing a na piankhak limlim na kisikna cih leh aman kisik lo, kisik lo. Tua dotna zong man lo, kisik keng. Bang hang hiam cih leh ka lungdam zaw, bang hang hiam cih leh ka suah cil a ka mittaw pah, Ni khat ni teh kei si dingin vantung kahto dingin ah, vantungah ka mit keuh dingin, tua lai-ah ka muh masak penpen ding pen keimah hong it a, kei hangin kei tangah sipa Jesu muh masa penpen ding ka hih manin ah lungdam lua ing ci ahi ve. Bang ci lai, leitungah mi khempeuh sang kei hampha zaw ing. Hih mittang tawh ka muh masak pen ding Jesu ahi hang hi. Halleluiah. Tua tung pan la, tua pan a la ngah pen thei dih ve. Consecrate me now to thy service, Lord, by the power of grace divine. Let my soul look up with a steadfast hope, and my will be lost in thine. Kammalte tua interview pan a ngah ahi ve. Nang a ding consecrate me, nang a ding kong kikhenkhia, nangma nasep nading kei ka pumpi ka hihna khempeuh kong kipia. Na hehpihna sungah kei hong selcip inla, halleluiah. My will be lost in thine. Nang sungah kei deihna khempeuh na deihna sungah kiselcip hen. A sak kik bang ahi ta. Draw me nearer, nearer, blessed Lord, to thy. Na hun zo lang sa nau ciang a. Sa, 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 Mister Ben la sak lo. Nai takin Pa, nang tawh hong kinaisak in. Hih nungah bang hi lai, bang at lai. A ka bia at pen hoih sa lua hi ve. Aman zong at khit teh hoih sa lua. This is my story. This is my song. Hi tak omna. Blessed assurance. This is my story. Hih pen ka tangthu. Hih pen ka la. Hih pen keima tangthu. Tua keima tangthu pen bang? Nisim nibup a Jesu phat ding hi mawk ahi ve. This is my, bang hi le. This is my story. This is my song. Praising my Savior. Oh, khawl bon ni guai, khi la thei kiang ina. Ai hang. Tua a la at kammal pen kumpipa Clinton nangawn in a zum khan a san khitui luang keukeu ahi ve. Kei tangthu, hih pen ka tangthu, ni tawntung ka Topa phat ding piak ding. Halleluiah. Tua bek hi lo a nuai-ah, Pass me not, O gentle Savior. Thum ka Zo pa, Zo lai sa ni. A chorus a bang. Jesu, Jesu. Jehovah i a cha do tu go koi wi ni se lo ma tua ba. Ken Zo la tam ngah lo ka jang tel siam un la. A Kawl la bel lem lo. Hih kammal long thupi ahi ve. Topa ni khat ni teh nang na mi siangthote a ban a ban a vantung a sam ding. Tua ni teh hih mit tawh nu hong mangngilh kei o. Jesu, Jesu, ceno khaw i a cha do tu ko khaw yui ne si lo ma tua ba ne. Khitui tawh a at mit tawh nu hi. A ling tungah lungkia lo a Pasian hong phat veve pen mi tampi suahtakna hong suak ahi ve. Amen. Hih a nuai penpen a la bang pen Jesus keep me near the cross. Na singlamteh dong kinaisak zaw ta in. Halleluiah. Leitung lunggulh nawn lo a Jesu tawh om khop ding mah lunggulh zaw den ta e. Amen.